Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, cumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di partangiangata imana tersurat di Matius bidu 10 ayat sada rodi ayat sia. Laus turpu koma nagabe epistel tu minggu pauno podung Trinitatis tanggal 16 Juli 2020. Ujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Di nasadari ruar majisus yan bagasi lahu hudul tu pasir ni tao. Jadi marpungu matorop halak tujuluna gabe di panaik ibana ma sada parao lau hudul tu sih. Jala sudi na toropi jongjong do di pasiri. Dungi godang ma di hatahut tu nasida huhut pake upama ninnama. Nalahu tu baliad do sahalak panabur lahu manabur. Jadi di nama naburi ibana adong mabuni deba nama miltik tudalan. Dungi Roma akapidong mamarguti. Alayang guna deba tu tano nabatuod do madabu. Di naso sadia hapal tano jadi tibu matubu. Di bahen naso bagas tano disi. Alai di dalam tibu mataniari raharma gabe mate ala somarurat. Angguna deba tu parsihupiat do madabu. Laus tubu do akasihupi gabe dipisati ma eme. Alaina deba nari tu tano nadinggani do madabu. Gabe sau mamar parbue 100 lopi do nadeba ono pulu lopi do nadeba. Jala 30 lopi do nadeba. Hamu akan amar pinggol hamu mai. Ima hatani Tuhata. Di hamu kadongan saha porseaon, marupama idu sada metode na pinakini Jesus lahu patorakon harajau ni debata. Upama lapatan na tudusan, manang gobaran, manang suman-suman, dipertudus, dipasuman, manang diumpamakan, manang digambarkan. Jadi harajau ni debatai dipatudus, manang digobarhon, manang dipasuman, manang diupamahot tu dalam halon rupani diupamahon tu panabur boni. Buasay ko marupama Jesus, tutua lusna aladang murah laho patorakon harajau ni debatai. Tidak gampang. Harunaung dipatudus Jesus do tu sesuatu so haru dia tu sinatoropi. Apalagi mamolo holat di patorang butiru pani. Olo nama anon laos matua so dia tusi. Jadi dos dui songo perjamita molo atar maul di patorang jamitai da dibahed do tu dosanna. Dipatudus manang digobarho matu sesuatu kan. Ia sui dipertudus tu seseorang. Jala molo atar adong dibahed tu dosanna dibahed nak kapar jamitai gabihira na umurado dia tusi ruas dihuriai dia tusiaka na ubigi jamitai rupani. Songoni manang Tuhan Yesus lahu patorakon harajau ni debata tunatoropi marupama maibana songon na cupak kita di bagasan turpukon. Hamu kadongan diupamahut Tuhan Yesus maharajau ni debata tu sahalak panabur na manaburhon bonina. Ra iko beda honot tadope sistem panaburon na nidok ni Jesus diturpukon doho sistem panaburon na masa dihita. Molo dihita, jumulo do di pauli inganan ni boni dipayas inganan nai, dungi dibahem ma boni itu si. Duk tubu manang 3 hari, manang na 3 minggu boni naung sinaburi, dungi pe asa disuat di lahan, manang ditano naung di parade. Jadi on bodo berengotor rupane dihitaan ilaho mersuan jolo di baido inganan ni
boni parsamean didok rupani guarna. Alai na nidok ni Jesus di bagasa trupukon langsung do rupani disaburhon boni tulahan naung di paradei sopola di bahen jumulu panuanan ni boni buasa songoni ya mungkin songoni ma sistem dinasida hati hayate irang bui partudo sota songon sistem nama nabur boni di hitaon. Alanido ditiki nama naburhon boni panaburi kemungkinan adong maopat. Kemungkinan na parjulu adong mana badabu manang piltik tu dalan jatuh di pinggir jalan. Na paduahon adong mana badabu tu tanon na batuon manang jatuh di tanah yang berbatu-batu. Na patuluhon adong na badabu tu parsihupian jatuh di tengah semak duri. Jalan apa opaton tu adong ma na badabu tu tanon na dinggan jatuh di tanah yang baik. Hamua kadongan sasitong na lapatan ni upamaon jupak kita dui di ayat 10 sia sahatu ayat 20 Jadi macai takasdo didok disi lapatan ni upamai. Boni na piltik tu dalani tudus mai tu halak na ubigi hata harajau ni alaidang dia tusi. Jadi Roma parjahat mangarapasi na sinaburhon turohanai. Jadi gobaran ni pidung na nidok na digijangi dos may tu parjahat. Alaya kamang doho tamuy na nami manati tate so tungganup taida pidong gabe curiga hita manang negative thinking. Gabe tacap rupani sudi pidong parjahat. Unak salah hita adong do pidong na burjuate. Bahkan ada salah satu jenis burung yang disimbolkan sebagai simbol kesetiaan. Ima burung merpati. Jadi sotuk sudi pidong ta curigai rupani. Hola tabereng pidong. Parjahat dui ga benita rupani. Tentu pesan na naing dohonon na tuhita marhite turpukon na parjuluon dak sukup HP holan na manangihon. Iko sangat do tu pangatusion. Ay molo so dia tusi buhama tutui bana mangauhon do mangulahon ate. Jadi unang maholan na ditangihon alay sangat ma tu pangatusion dohot pangulaon. Di Lukas 2 ayat 10 sia didok disi ia si Maria dipeop do hatai sudena jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Dipeop jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Dia terima lalu dia renungkan dalam hatinya. Di Jakobus sade 22 tumakas muse didok alai gabe siulahon hatai mahamu unakolan pananginangi akan apa oto-oto dirina. Hamo kadongan saha porsiaon boni na piltik tu tanu na batuoni tudus mai tu halak na ubigi hata harajau ni manigor las dunia rohana majakon. Aledang marurat di bagasar rohana hatai satokid do. Ay pitor tergasip do hola songgop hapor suhon manang pangalilion ala hatai. Ketika datang penindasan atau penganiayaan karena firman itu orang itu pun segera murtad. Tutu pesan nama cai argasian bagian dapat dua honon ima pastikan bahwa firman yang didengarkan itu yang kau dengarkan itu benar-benar berakar marurat ibarat ni nama ngulus rupani ibarat ni suasuanan ayang goso marurat do tutu buhamay tahan mengadupi alugo na mangulus ate. Jadi jangankan angin kencang holan angin sepoi-sepoi pe nunga tubangi songoni do nakita molo so marurat do hatani tuhanibi rohata murama tutu murtad murama ibana targasit napatuluhon boni napiltik tu parsihupiani manang di tengah semak duri tudus dui tu halak na ubigi hata harajauni alai ala ubalga pakol sohononna dia kana dihasianganon dohot ala nitipu daya ni hamorauni gabe hapik ma hatani tuhani totu
ba molo hapiti ba na tong badak sau bi marperbue te molo tung marperbue pe dang denggab bi perbue ni ay warra pe na hapit ibarat ni hau rupa ni hapiti ba na barang berkembang be ba na to tutu akamang doho tamu akai nanami pesan na naing dohonon na tuhita marhiti na patuluhonon unang paloas ubalga holso mi sian hata ni Tuhani. Songon nidok ni akaperjami taidui unang ubalga masalam siat Tuhani. Jangan biarkan masalahmu itu lebih besar dari Tuhanmu. Tentu danga dong jolma di portibion nasohea holsoan manang kuatir. Molo adong jolma di portibion dak olehea holsoan manang kuatir na marsahid di. Sudidu hita hea holsoan. Terserah ahana ta holsohon. Persoalan na unang ubalga holsoom siat Tuhani. Hai sipata na sudidu ta holsohon ate. Dohot holsoni halak pe ta holsohon. Hape halakan sohea di holsohok kita. Alani unak sudi portibio dipikiri. Doho perbicar ni mata nyari petong dipikiri. Bahasa siat timur. Bahasa dak siat baratin na. Lomona. Unak pula sudi ta pikiri. Jaladang adong jolma di portibion naswadong masalah na. Molo jupahita adong jolma di portibion nasohea bermasalah. Manang naswarong masalah na bahalongangan dia ti. Alay nak pesongoni unang luas ubal ga masalam sian Tuhani idu na nang dohonon na. Dungi taringot Tuhan moraon dak salah mamora te. Alay unak sapi tertipu hita alani hamorau ni. Ay gudang nuaing jolma naing hatok mamora. Sehingga dang diboto besaban. Diului maka nasusiuluan akhirnya tertipu ibana alani keinginan nanaing mamoraon. Kita bereng rupani arong dunwaing akka mudus hola diputar itor mamora ninna masukkan koin satu langsung mamora. Ba ayang gubudu songoni basa pula mula-ulau nati. Ala yakin mahita tuk suarong do jolma na mamora molo holas songonido. Hai haru diulah hojol maido so haru mamora. Jadi si Hupi manang semak duri nanidokna di turpukon ima gobbaran ni holso doho tipu daya ni hamorau ni. Napaupaton boni napiltik tutano na dinggani ima gobbaran ni halak na ubigi hatahara jauh ni jala dia tusi. Jadi molo na perjulu nak kiningan dibigi alang yang dia tusi molo on na piltik tu tano na dinggani ima gobbaran ni halak na ubigi hatahara jauh ni jala dia tusi didengar dan dimengerti. Molo jujur hita memang torok dope sian hitaon olak ni na mebigi dope dak sahat dope tu na mangatusi. Molo hala Inggris madok rupani listen without action ni nasida rupani. Alani pesan nama cai argasia turpukon nuaing dihita ima unang ma holan nama nangihon sahat matu nama ngatusi bahkan sahat tu nama ngulahon. Ingat 3M manangihon mangatusi jala mangulahon. Molo nunga songoni pastido parbuihonon ni parbui na dingkad dohot na marlipa gadda. Adong mana 100 lopit, 60 lopit, 30 lopit, dohot marlopit-lopit. Atong molosongoni akamang dohot tamuinang tabigima hata ni Tuhani, hata harajau ni. Pahusor-husor di bagasan roham. Song si Maria nakiningan di pahusor-husor di bagasan rohana. Dungi atusi dungi ulahon asa mertua ho jala taruli dia kapar saulian nasian tuhata. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami say paurat tom may di hami asa di perbuihok katami parbue na dinggan parbue na tongki
Marhiti Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin.